They all Som Tum or papaya salad. Even you use fish sauce, soy sauce, or salt, whatever. Asia Scenic Thai Cooking. สวัสดีค่ะ everyone. I'm Gayle from Asia Scenic Thai Cooking School. 1, 2, 3. Hop. Oh, this papaya hunter. Okay. Oh. Again. Hey. Yeah. Got it. Whew. Let's cook with the papaya. There are many menus with the papaya, and follow me what we're gonna cook today. Our home cooking today, we're gonna cook papaya salad. The papaya that we just pick it, okay? But we don't want to make like a simple papaya salad because many visitors in my class follow the vegetarian, vegan, or someone shellfish allergic. So we normally use fish sauce for salty flavor, but today we're gonna use first fish sauce. The second one, soy sauce. And this soy sauce is special, it's gluten-free. And one, we use salt. We use salt. And we will do in the same recipe, but just switch salt, soy sauce, and fish sauce. Okay? And then we will let other people try how different. Are you ready? Go! I like the smell. Smell sour, salty, smell quite fishy, sour from lime. Okay, this one for fish sauce. The second one with soy sauce. Cabbage, please. Thank you. And then add soy sauce. Again, this soy sauce is
gluten-free for the people who gluten-free like me. Just the first one, something like this, right? You put like this? Okay. And stir it until the sugar is gone. Smell different from the first one because smell from fish sauce and smell from soy sauce is different. And then papaya. I like this part. Smash and flip. Smash and flip. This one's smell not strong like the first one that we add fish sauce. Okay. And then the last one. The last one we're gonna put with salt. Again. Garlic. Same. 2 chilies, right? 2 chili. Now, no fish sauce, no soy sauce, but we use salt. Salt. Just 1 teaspoon. This is my teaspoon. Emotional. Okay. Wow, finished for 3 versions of papaya salad. I don't want to tell you which one which fish sauce, which one which soy sauce or salt, okay? But I'll try first and then I will let my staff to try. This one. The second one.ขอน้ำแก้วหนึ่งค่ะขอน้ำแก้วหนึ่งแล้วทุกคนตอนมาชิมทุกคนมาชิมต้องมีน้ำนะ When you try when you're gonna taste all different flavor so we have to drink sip some water เราต้องมีน้ำเพราะว่าจะได้ล้างรสชาติ We want to clear the first flavor first. Okay? And then for you, you guys prepare your glass of water. Okay. Again, the first one. Want to compare. The last one. They're all delicious, but a little bit different, but not so much. But okay, come on. You try. The first one. The first one, okay, you can taste first. And sip some water to cleaning your mouth. And then taste this one. Don't drink too much water. You feel different? Different, okay, and this one.
you feel all รู้สึกว่าอันไหนแตกต่างกันไหมแตกต่างทุกอย่าง แตกต่างทุกอย่าง it is all different which one is fish sauce อร่อยโคละอย่าง okay they all delicious อันไหนคือน้ำปลา which one fish sauce this one fish sauce why หวานไปนิดนึง ไม่ค่ะมันรสชาติเป็นยังไงทำไมถึงรู้ว่าเป็นน้ำปลาเพราะว่าเราตักชิมแล้วก็มีกลิ่นน้ำปลาขึ้นเลย okay because she knows smell of fish sauce อันไหนคือ soy sauce fish this one is soy sauce why อันนี้กินแบบออกแบบรสชาติพอดีแล้วแบบไม่มีกลิ่นน้ำปลา there is no fish sauce smell and this one salt อันนี้เกลือใช่ค่ะทำไมอ่ะเกลือมันแบบตำโคละอย่าง it's different smashed right why มันแบบว่าตำแบบโคละอย่างแล้วก็กลิ่นก็โคละอย่าง different smell but this one and this one อันนี้กับอันเนี้ยมันไม่มีกลิ่นน้ำปลา this one and this one no fish sauce aroma but why you know this one salt this one soy sauce อันนี้คือคนละอย่างแล้วรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือเกลืออันนี้คืออันนี้จะออกหวานsoy sauce is a bit more sweet เค็มนิดนึง and salt is a bit more salt and this one อันนี้คือรสชาติเจ้มจนค่ะน้ำปลาเข้มข้น เค็ม เปรี้ยวหวานเค็มชอบอันไหน which one you prefer จะชอบอันนี้หนูชอบอันนี้เพราะว่าอันนี้จะ you see not all Thai people love the one with fish sauce even her she's soy sauce okay the next one ปลาแรง that's she Thai นะคะ she Thai and ปลาแรงมา there's ปลาแรงหรือ auntie แรง from Myanmar okay Myanmar but Burmese people eat also spicy คนพม่าก็กินเผ็ดใช่ไหมเผ็ดโอเคพี่แรงชิมอันนี้ก่อนค่ะชิมก่อนนะชิมก่อนตักจ้วงเลยหวบหงึกไปก่อนนะเนื้อไปก่อนนะอันนี้รสชาติเป็นไงอันนี้รสชาติมันเป็นเกลือค่ะอันนี้รสชาติเป็นเกลือค่ะทำไมถึงรู้ this one is salt she said this one use salt ทำไมถึงรู้ถูกค่ะไม่ได้กินอะไรค่ะไม่ได้กินน้ำปลาไม่ได้กินซอสค่ะbecause no any aroma from fish sauce okay just salty แค่เค็มแค่นั้น okay and this one อันนี้ค่ะอันนี้มันเป็นซอสปูตินค่ะยังค่ะอันนี้เป็นซีอิ๊วขาวโอเค this one is soy sauce okay soy sauce ทำไมถึงรู้อ่ะกินอะไรค่ะ she's remind the smells of the fish sauce กลิ่นมันคนละอย่างอันนี้คือ no smell อันนี้ smell from soy sauce อันนี้ค่ะแม่ปีดีใส่น้ำปลาค่ะอันนี้ใส่น้ำปลาพอได้กลิ่นน้ำปลา because she know because of the fish smell okay which one do you like ชอบอันไหนที่สุดคะนี่ที่สุดค่ะชอบน้ำปลา she love the fish sauce why ทำไมคะอร่อยมากค่ะอร่อยอูมามิ รสชาติครบทุกอย่างหวานเปรี้ยวอันนี้ก็เปรี้ยวหวานเค็มแต่คนละอย่างกันเหรอคนละอย่างค่ะยังชอบอันนี้กว่าชอบอันนี้กว่าเพราะว่ามันด้วยกลิ่นหรือว่าด้วยอะไรใส่ค่ะมันเปิ้ลกับน้ำตำส้มshe said fish sauce is supposed to be used with ตำส้ม actually we call ส้มตำ but local people call ตำส้ม whatever okay so anyway whatever they all ส้มตำor papaya salad even you use fish sauce soy sauce or salt whatever for me they all delicious but depends on you like depends on you follow
vegetarian, vegan, or gluten-free. You can cook papaya salad. I like salt. I like salt. I like salt. พี่ชอบเกลือที่สุดอ่ะอ้าวเดี๋ยวนี้ชอบมาคนละอย่าง ชอบของพี่เกมากกว่าเพราะว่ารสที่หนูเคยกินแล้วอะแบบมันครบรสของปลาที่หนูทำครบรสนะคะครบแรกที่พี่หนูทำใช่ไหมแล้วก็ต้องกินแบบสับถ้าแบบสับอะเส้นอะมันจะกรอบ It's different thing. แล้วก็ This for shredded, but this one chop. Chop is more crunchy. มันจะกรอบอร่อยกว่าเนาะ